Lasi nanglitum ahem along nangli somar mane pini ghotona pholok alam nelitum arjulongsi pini nanghumrilo, lasi laso aputhak nangli Karbi Anglong arat atum aphan klardak pen lamthe pachini pon-ik tha. Laso abang neli sopo akebisi ningkan 10 arta pen neli korte hem si bidun. 2001 pen pining an ningkan 5 lo. Kebidun abangke school padunji pusi bidunlo. ME pen pining an class 10 lelo, matric piji ningkan lo. A-oso bihek la ningkan 10 pen arta pen neli korte apok atum lo kachinghon pen arnisi angbong arbakpo, api ari chokpipo, lang panglu pangthipo, school toipo, lapusonsi pathe padinglo. Pining an ke thedunglo, ningkan 15 arta anlo. Kedamtang anta porhi ta oso me-o, nang fail pipe pin lang, number do-o pensi kepass dun saide. Non pini an abangke, pining an abangke kopi atarik lo arnisi ke, Bristi arni abangke lason aghotona lo, neli korte abang ta ICDS si chothan duty damjoi, asopi abang ta lahelo. Anke labang ta duty damjoi, lata teacher. HDP school LP teacher si than ke. So arni exam do pu ma 7 baje apor pensi barjuilo. Anke neli sopo abangke kosonson aghotona lo ne masi, laso arni porikha do pusi pu. Kadokave bar-et anta porikha bar belang pusi pu. Anke tebok terai atum abangke thekdun long abangke porikha abangke bar pusi pu ma papalidunde si tovar abeng pen nangchiruijoi pu. Tovar abeng pen nangchiruijoi masi kadokave hem ta do abang, dodun abang avedetlo, oso inutvet amat ke kadokave abang ave aphi padu ta chinidunde aphisi lason aghotona dokoklo. Ante oso abang amen koson ikji? Sarbong Ingti. Tangte pining an ningkan ko-an arta ko-an le iko? Pining an ke ningkan 15 dolo. Tangte alang charli a-school ke konat iklo? Kacharli school, Surajan High Secondary School, hadaksi class 10 anlo pining porhidun. Tangte nanglitum non ladak nanglitum kedo arong amen kopi iklo? Silonijan Sarso Ingti arong. Sarso Ingti arong. Sarso Ingti arong. Kalang. Tangte nanglitum kebidun abangke kopi arong iklo? Hadak Surajan arong kopulo. Tangte laso aputhak nanglitum pen kopilo, kopine kematha pon do ma, non aphrang keklemji aphan mane inut student si lapuson akesung pholok apot nanglitum ahin pen kopine kematha pon, keklem pon nangji pu ason do ik ma? Oso kopuson pen tong chebarjui ne abangke chini ingtungduklo, lasi nanglitum nangri nangtarli pithek ra isi neliphan ta nangkanghon pon pen nanglang pon asonte pulo. Tangte nanglitum sarpi sarbura atum amen chethan ikji ma? Neli pai. Nangli men ma, neli men abang Ephul Teronpi pu. Neli chor amen Rajen Ingti. Korte lo lake, neli korte asopo Sarbong Ingti. Class 5 pass det pen a-oso neli themvanglo. Result ta pipelang, laso ahut aman ke pass lo, oso class 6 leroklo. La apai atum sami hadak padun nangpo ma sar ke nangthan ke hadak admission pidunlo. School dunlo, oso pining ke class 10 lelo. Amarang ke pining abang ke laso so porikha, class 10 porikha arnisi 19 tarik pen lo kecheng. Amang ke laso arni abang nelitum hedi, neli ta ICDS si choklemdun, neli sopi hala helo, neli sopi abang ke LP teacher si klem. Neli sopi ulailo 7:30 baji, neli ulailo 8 baji. Anke neli ke ulai ke laso so ke anije aroom si chingnilun. Ne ke ulailo de ke ne school damlo, mo hem bon ho, tola marikang non. Ne kedamlo kema, puna thak anke. Amat neli ta damjuilo. Anke lahai amat dai school damlaplo, inutvetlo. Amat neli ta lapuji pu chinilo school dun, porikha tok unlo pu lok si mathalo. Anke high school pen la neli sopi ta nanglelo. Anke hala ajirpo neli hem adung kedo oso ta nanglelo. Amat neliphan la neli sopi abang phone nangkorilo. Soi lapen nang Sarbong hem pon den ma. pon vanve lake school si dopo. Si neli thanlo, mangke hala ajirpo abang ta nangthande, "Aphi school along ke vangve, sarbong ke porikha nangtong-onde," pulo. Anke neli ta anu-so school aning kehang, arni sita school khoti te oso koson porikha tong-ondedetlo, pu jan neli ta mathalo. Ma school along ta neli aso arni meeting do, ECC de, neli asi de si then non pu laso meeting do, sitame neli vangjuilo. Mangke neli ta ajirpo si mane pondetlo, pu ja si laso aning ke ri-erelo. Pusi bahere si ri-erelo, khobor enrelo. Amat arni kangsam 6:30 baji lo, anke neli ta neli ning pene mane honde dokoklo. Ajirpo along kedun pulo ke la-an ke vangderde. La netum abang ave phisi ko mane mana pathi kanglot si, konane patu kangjoi mama pine pacho des pa views den ma pu ja neli ta mathalo. Mangke light pensi ekdom masang arum bet te do-an rilaplo, bari adang an rilaplo, vokak aroi, vo aroi anta neli lang-am laplo. Amat laso puru along langle lang pu ma puru laso puru sok thap the. Amangke so puru ardik damphli along ke soki tirok theklonglo. Ma ko pia soki lo ma puru arlo ma hi soki bi bang do pu ma pu alo neli ta mathalo amangke. Anke lapu ingpulo ardik lo laso so si jangling lo anke. Suna kopi pon ma pu. Aphi si lahai alam neli karjulong ajirpo inut abang nangthanlo ajirpo si aphan chethan do. 18 tarik arni kangsam so so tuition en mati di. Amangke tuition pen kevang ahut ajirpo atum pen school ahem tho bench keterek dam tho. Hala porikha aphan level pabon-etlo, roll number hai pabon-etlo mati di, laso bench kopi pulo ne latum keterek dam tho, latum amen aphrang tong dokoklo ne kopi chindundedetlo. Amangke laso terek dam ahut school hem chowkidar pulo ne komat pu ne thek-onlok ma latum nangkekat amangke laso so ke bag ta chivar kangphit tang. Lasonsi ajirpo aphan chethan tang. Amangke laso pulo ne kopilo ne kephere-etlo ne pilo ne amangke lason cheplangdetlo. Aphrang amangke arjulongledetlo lahai alam ta jongsi nangchethan puson te nelitum pu anat alam le sar aphan nangchingki pidetji ajaji pusi than na nangchethan the ma oso atum ta bang ojoi. Ining oipik neli bag pen cholan na. Tangte nangli hem si ningkan kep pen non pini ningkan kep ko-an dak te dolo pusi nanglitum si bangso so order lo bang nanglitum si chini ong ko. Alangli mane bihek lang sitame non akai ke osomar atum kechothak kechonthak apor si mane nangchum pu dak pusi nangtum aphan tame arju nangkoklo, alangli sitame mane nong kachovoijo bang sitame kopine kechothak kechonthak ason nanglitum birta longdun-ik ma? Laso so bihek pen ke athikpik tebok terai do anta athikpik pusi mathalo, non keheno la tuition ke-en pensi keheno pusi neli mathadamlo. Mane arji keding-o ta kali la tuition anu ma May 5 tarik pensi ke-en laso so. First along ke tuition en ta atime pen nangpo, atime pen nanglepo. Na aphi aphi bang tuition pen ta der chat titi laso. Ne arjulo choi mati ke tuition ke ghonta isi do choi sen an ke derlo po oso tang thak the titi. Amangke non aphi aphi ke lahai ajirpo do bang kechelang lo inut ta oso ho ko mane on sumon bola ne pilo ne laso so pen chelangver thong ke lahai atum. Pen pipi tong pachotaplo ne pine pu ja si neli mathadam. Mane kaheno laso so aning ke belek ke non hala sar atum nangthanlo hopta hini along aroi laso so non hopta hini along ke ma kaporhi down-pik pusi nangthan sar atum ta vang neliphan nangthanlo. Nalo jo neli ke chininedetlo, neli ke mathadam ke tuition ke along bahere ajirpo atum si pahenolo aning pine pachotap ma pu ja te neli hondedam. Kaprek ove osomar atum aphan tame pilo klipon bachelang aphan tum ahin tame pine than pachingdun. Lasi non la, laso oso ason son ke madu setame phone nangne. Non kecharli osomar atum setame lason matha pame nangji jirpi ajirpi jirpo atum pusitame keheno dak atovar pulote kethan pute dundedet nangji, lasi mesen pen api apo poriyal aphan chematha pen lahai chotap ba aning bang pahenoji pusitame kroidundedet nangji, porhi pame nangji, lasi neli choningri non ove kimi kecharli atum aphan setame. Ante laso alam aphuthak nanglitum non postmortem la sini pali ke balik hai. Oh, postmortem. Ante laso aphuthak nanglitum mane non ladak raikom sakhi atum aphan kopine alam kepaleji aphan nanglitum ahin pen matha pondun ma? Postmortem ke pale, alas tame report abang ke longle lang, me tu tong long. Laso aphuthak mane lamhoi kepidai aphan nanglitum ahin pen pine matha pon dun ma? Labang ke la PM atum koson ne lan chalo.